Okurugiirira aha bareebire n'agaabo, omushaija ogu ashangirwe omu nju ye eyekingiriine arikutoroboza omwana w'emyaka 3 obwo arikumugira ngu naija kumugurira soda. Beitu bwanyima y'okumukwata, abataka beekoziremu omurimo nikwo kumuteera ezi mbaguta yaatairemu. Omwe omu bataka naagira ngu aibirweho bataahi be kandi ogwo atushoboororeire ngu omushaija ogu atwire naakoresa abaana baabo. Nyowe naaba ndi omuka, ku naaba ndi omuka, naafuna baamuburabura bari bashatu, baiza baanyeta, bangira ngu senga w'abaana iza tukugambire naanye naazayo. Ngu noomanya ekiriho? Nti apaana. Ngu abaana baawe nte? Ngu kansiime ahaifo ngu naabasobyaho. Nyija nza omu dirisa nshanga amurezire omwana namuteekayo aguma namuzaho omwana aguma naimukya nakura aguma nareeba abaana ati haine akaana akandi kazaana aka brother k'omwishiki nkeeta then nkagira nti rugayo kyamadidi mwete azaana mutabani waawe then after twaheza kuzaana mbagira nti muze okwo enyuma enyuma y'enju owangye kubaheza tibatandika tibo amayambi abantu baruga. Abataka aba nibagira ngu bareebiire okutangaara kushanga omushaija mukuru naatoroboza abaana baabo ngu kandi obwo batwire nibareeba abaana baabo barikuza omu nju ye obwo barikuteekateeka ngu nibaba nibazaana nawe. Kubuuza omwana ngu eego nanshobyaho na hati aba amwine. Twahikayo nibwo busa twamweta twamuhitsya omuka, twamubuuza aguma naatureeba tihaine eki yaatugambira. Beitu we omushaija ogwo okwatsirwe agizire ngu aizire aruhire nikwo kuza omu nju ye akabyama omu ntebe ahi bamushangire bakagira ngu yaaba naatoroboza omwana ogu beitu yaaba atakaherize kutushoboorora nikwo kutandika kumuteera. Bambuuza ngu abaana bari Waaba noija kunkurura ekiti kunkurwe mbwenu orureke rwogere yogere anti reka ngambe. Nikigambwa ngu omushaija ogu atwire naatoroboza abaana aha kyaro eki kandi omwe aha baana obaire aine emyaka 6 agambiire nyina ngu atwire naabakoresa na bwanyima abagurira soda. Abaana aba tushangire baabirukangiize ah'eirwariro kubakyebera kandi na bwanyima y'okutiinirira abataka ababaire baine ekiniga kihango, omushaija ogu nikwo kumutwara aha kitebe kikuru kya pooriisi y'eisingiro. Gashakwa Elias Rutugusa.